কাৰ্বিয়ে NPC বসবাস কৰা কাৰ্বিসকলৰ কাৰণে ছেটেলাইট কাউন্সিল দিব লাগিব, তাৰ কাৰণে আমি এই সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত, এই NPC-ৰ যিমানখিনি সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি এতিয়া নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট, মৰিগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট, লখিমপুৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট আৰু শোণিতপুৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট আমি ৰাজহুৱা আমি মিটিং পাতিম। আমি এটা উদ্দেশ্য যে NPC কাৰ্বিসকলৰ সুবিধা পাব লাগে, সংস্থাপন পৰা আৰম্ভ কৰি যি অভাৱ অভিযোগ সেইবিলাকক পূৰণ হ'ব লাগিব। আৰু NPC বসবাস কৰা সকলৰ কাৰণে ছেটেলাইট কাউন্সিল অসম চৰকাৰ, কেন্দ্ৰ চৰকাৰ দিব লাগে বুলি আমি আপত্তি জনাওঁ। Jadi সন্মানীয় ৰাইজসকল, jongsi ilitum aphan nangrapre pulote ilitum, sorkar atum jongsi nangrapre pulote ilitum, chesong vek nangji don nangji ilitum. Chesong vek nangji, halaso kachesong along ke ilitum, Team Karbi Anglong ke MP akehai pen chenglok, EM akehai pen chenglok, MAC akehai pen ke, ni isi ke pen sina cherap ke turun po kuti, nangtum aphan lam jak nangji ilitum. Don nangji ilitum, apor ta dolo, lasi neli ningje velo, nangtum koda pen lo, lasi an suse ilitum, NPC kedo-an a-Karbi atum, lapen ke dak Lokhimon Ashram ahin pen neliphan, isi neliphan nangpi, ladak, alangtum, laso Pinpur along memorandum nangpi, Lokhimon Sangho ahin, laso alangtum, PPA kenangsot ma, laso aputhak ilitum munthi pen chingbai chingsai pen keklem ponji aphan bor-i ponpo pusi lam jak nangpilo don nanglitum. Lapen ke Arunachal kedo a-Karbi atum, hala Arunachal kedo a-Karbi atum ta alangtum kesung alam aputhak Kiren Rijiju, Sports Minister, alangphan itum chingbai chingsai pen alangtum akesung alam, akesung akam kapechokji aphan ta itum MP akai lapen itum Team Karbi Anglong ahin pen chingbai chingsai kapechokji aphan itum bor-i ponpo pusi nangtum aphan lam jak pi nangpilo. Don nanglitum, an suse ilitum chinghon nanglang, an suse ilitum chingrum nanglang, lapen along along chingrum det pen aphi, mei meeting det pen aphi, ilitum Guwahati atum arong, Sonitpur along ilitum lakh thom pen anu ilitum Karbi kachingrum amei ilitum rat padoi pen don nanglitum. Lakh thom anu ilitum pe pachingrum nangji, sorkar ta phere nangji, central government, state government ta phere nangji, Karbi atum ta neli sipet puke ilitum pachini pai dak pen pachini don nanglitum. Karbi atum ta neli sipet, Karbi atum pata nangne om ke aning kipung lo pu ke ilitum ta pachini nang don nanglitum. Lasi ilitum akesung alam abangke sorkar aphan pachini vek nangji. Lasi halaso amei along abangke ilitum mo nungkre November kali December chiklo along dina ilitum lakh thom dak anu ilitum kachetong nang. Halaso amei along ilitum kesung an along ilitum chingbai chingsai pen ilitum sorkar aphan pachini vek nangji. Kejutsi kadokave aphan pini ta Noiti le Karbi khei aphan ta neli ning atong pen nangtum aphan, Team Karbi Anglong pen nangtum aphan suri suri kardom pen si ning ateng pen kardom. Lapen an suse neli, an suse dak hoi no kedo Karbi ata ning silet padon nang ma? Hoi no Karbi ning silet padon nang ma? Hoi no Karbi, long live, long live. Thank you.